Siguidónan di 24ora.com, na e momentonan aki nos ta enkontrá nos mes for di Sero Yanchi pa bai direkshon Soledad, mihó bisá e Dam di Moko, kaminda ku habitantenan a yama na nos mesa di redakshon. Ni un ni dos, sino vários yamada nos a risibí na nos mesa di redakshon, kaminda ku e kaminda pa bai direkshon e Dam di Moko ta total loss. Hopi hende ta hasi uso di e kaminda aki pasobra bo ta sea koe shortcut etc. Pero na momento ku nan bai hasi uso di e kaminda aki, e kaminda ta total loss, yená di buraku. Ta hasi un yamado na e departamento konserní, esta di DOW, pa bin pasa riba e kaminda aki, asi sea pasa ku un trùk pa asina kita un poko di e burakunan, pasobra tin hopi buraku i nos por a mira ku diferente outo nobo ta pasa den e área aki i tambe pues por okashoná daño na e na e outonan. Pues e departamento konserní, DOW, nos amigunan, pa asina pasa i tira un bista i pone man na obra pa asina kita e par di burakunan ku tin ariba e kaminda di tera aki pa bai direkshon e dam di Moko. Pues Aruba no solamente ta e caminda di Sero Yanchi pa bay direccion e Dam di Moko, sino tambe ariba e caminda di Paraguaná, unda cu no ta prome biaha nos ta haci tipo di reportahe aki cu e caminda aki. Cada biaha cu tin awacero pisa ariba nos isla, e camindanan aki ta keda total loss. Na e momentonan aki, a traves di imagennan cu bo por mira, ta mira con auto ta bay na e trafico contrario pa asina evita pasa ariba e buraconan grandi aki ku tin ariba e kaminda di Paraguaná. Pues nos amigunan di DW pasa tira un bes aki banda nan pasobra tin kantidat di buraku masha grandi mes i outonan mester hala pa asina evitá nan dal den e burakunan aki i tin tráfiko kontrario ku ta pasa. Pues habitá e Automobilistanan ku ta pasa riba e kaminda aki anochi ban trankilo pasobra e kamindanan aki ta yená ku buraku i pa evitá un desgrasia, sea di un aksidente frontal, pa evitá di pasa na e tipo di burakunan aki. Ku kamarógrafo Ender Rasmijn, mi nòmber ta Carlos Jedala for di Paraguaná pa 24 ora dòt kòm. Aruba no lubidá ku nos ta e promé den notisia.